Kardom, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, neli ahin pen puthot nanglitum along, bi live kevang atum do-an aphan sitame aphrangsi kardom pajir-iklo. Lason athaksi neli kachethan dam kangtung abangke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong along sitame abatai batai lo. Ilitum aphan, apar Assam atum sitame itum aphan nangchongthui. Lapen ke akaprek kaprek adim mate itum India havar along akhei atum sitame ilitum aphan nangchongthui. Lason athaksi ilitum aphan sitame ilitum adim aklong adim along abangke ilitum council det kachari atum sitame kematha parsik kave-o pen ajok non puan sitame ilitum council along kachari pameme pen ajok ilitum chelang damlo pulotangte ilitum akhei abangke ilitum paprang thekthe, paphi hu pusonsi itum thek ponlong bomlo. Voreng avarsai ahin sitame lang damlo pulotangte kengsang aso atumsi penang an kelong pon lapusonsi thek ponlong. Anparta, anpara sitame kopilo pulotangte, arleng kethe sitame penang an sitame bang kaprek akhei si nangkelongdun bomlo. Lason athaksi ansose sitame, non abangke seat kep anghoi pusitame, kengsang aso atumsi kelong, po lasi labangso kelong along pusitame ilitum arleng atum aphan ko-an kenahok ma labangke ilitum mo aphi si ilitum chinidampo. Athema pulotangte mo kevangji ahut abangke jongsi latum inghoi kep along jongsi alanglitum arleng kethe thurdun long pulotangte, ladak ke ilitum lang dam-etlo pulotangte, voter list along sitame kengsang aso si penang an ke-ong pon asonsi thek ponlong. Anparke, kachongdat chotulu mate beha bepar ahin sitame bang kaprek akhei si ladak ke keklem ke-ong mu ilitum arleng atum abangke labangke hidi lapen ke inglong arit lahai si itum keklem pon ong. Lasi ilitum ke kethekthe atum lo. Pima pusitame hako pen sitame inglong arit keklemdet atum apot si kopilo pulotangte voreng avarsai haihui sitame choklemdun thekthe, choklemdunji aphan sitame kopilo pulotangte emena arleng atum aphan chipi ponpe lapen ke, tangka maha kave kadure pen ajoksi, kelong ponpe lapusonsi ke-ong ilitum thek ponlonglo. Lasi neli ahin pen matha abangke aphrang sitame chethan tanglo. Lason athaksi non sitame puthot than thudetpo. Kaprek kaprek adim adet akhei along abangke, lang damlo pulotangte amena akhei aphan kachinghon kedokok pen ajok. Amena akhei aphansi kachipi pon ke-ong. Ajat a-department ahin along pusitame voreng avarsai haihui sitame amena akhei aphansi kachipi pon ke-ong. Tebon sitame ilitum ladak ke emethang adim lo puvoiphit sitame, kanghon kangjinso ke bang akaprek akhei aphansi kedokok ajok bang kaprek akhei aphansi ilitum kipi pon ke-ong. Lapusonsi ilitum thek ponlong. Lasi neli abatai abatai sitame ningjever lapen ke thanlinverlo. Je ilitum emethang arleng lapen emethang akhei aphansi un an pen ke chipi pon nangji pu abangke neli sitame aphrang pen sitame than pachini pon bomlo. Kopilo pulotangte emethang adim, emethang adet aphan jongsi cheraikom thekthe lo pulotangte lake bang akhei abangke voreng avarsai non lapen ke, hithi kulat kangpu punon mate, beha bepar non, lapen ke chongdat chetulu ahin non kadokave sitame cherai pelo pulotangte ilitum arleng abangke ha inglong atok kedover abangke ilitum abangke, plangple pusi neli abang sitame pudamji. Athe hako ahut abangke, hako ahut pen abang ta Arleng atum abangke penang an sitame ha inglong ajo atok atok ano si kedodam. Lapen ke thoi sitame kedo athai, thoi pu sitame itum akhei abangke kedo par ave, bang kaprek akhei atum si kedo ke-ong, lapen ke kacherai sitame ke-ong. Lason thakthak si non ilitum chini ta theklo. Anuttin sitame news lapen birta sitame langponbom ta theklo. Afghanistan alongri along sitame amethang adet, amethang akhei aphan cheraikom un-e, chelang un-e, chelang thekthe, haladak adet arecho atum ajakong kave kematha kanglang pen ajok, lason thakthak si kaprek adet Taliban adet sitame alanglitum aphan ron ingthurlo, thama ingthurlo, lapen ke adim cherailo, lapen adim cheraipetlo, lapuson thakthak si alanglitum adet sitame cheraidetlo, lapen ke alanglitum adet sitame thipijoklo. Lason thakthak si mo arnisi ilitum adim sitame kopilo putangte, recho pule pudam det sitame hingnone. Non council along kedobom a CM, EM atum ke kopilo putangte, isi arecho asonlo. Tebon sitame lahai arecho atum ta jongsi amena akhei aphan jongsi chelangle, amethang akhei aphan jongsi cheraikom thekthe, bang akhei aphan si langrong, bang akhei aphan si ingsinrong, le pulotangte mo arnisi abangke labangke bang akhei atum lake nangthivekpo labangke. Lason thakthak si nanglitum sitame ako puthot aphrang pen alom nanglitum arjulongbom tahaipo. North East angbong angkang along sitame Tripuri adet akhei atum sitame alanglitum dolo. Alanglitum Hemprek aphan ke alanglitum apran amui chipisi alanglitum Hemprek sitame alanglitum hanglo. Tebon sitame alanglitum Hemprek hanglo puvoiphit sitame alanglitum kopilo putangte amena akhei aphan kachelang un-e, amena akhei aphan cheraikom thekthe, amethang adet aphan cheraikom thekthe pen ajok aphi abangke kopilo bang kengsang aso atum aphan kanghon kangjinso alanglitum kepipi pen ajok, alanglitum aphan voreng anghoi, arleng kethe anghoi, alanglitum kepi pen ajok, kepekpon pen ajok, alanglitum adim lapen alanglitum adet abangke kopilo pulotangte bang kaprek kengsang vo-i akhei atum si cheraidetlo. Lason thakthak si mo arnisi ke ilitum adim along sitame lason keplangji, lapuson keplangvekji. Athema pulotangte ladak keja atum, keja atum, det kepangri atum, adet arecho atum jongsi kelang kelana mate keraikom kacheraidun ave, amena akhei amethang adet aphan thang kematha ave, tangka maha lapen ke arloso aphan lapuson matha lok do pulotangte labangke akai sitame labangke meme, lapen ke akai sitame labangke labangso adet adim lapen ke khei chingthur un-e labangke neli pudakji. Lason thakthak si neli sitame aphrang alom sitame tokbomlo. Akaprek kaprek adim adet akhei along sitame jongsi kilu arecho, kilu sarpo atum do pulotangte, hadak adet along ke charvo sai tiktik, mate huri sai tiktik. Athe kopi apotlo pulotangte, rat atum ke charvo sai, chihuri sai, kasiksak, aning kipung aning jangje lapuson dokok tiktik. Athema ning kachethe arecho, lapen ke ning chethe arleng kethe atum jongsi amethang arat aphan chelangle, amena akhei aphan chelangle, alanglitum thangbak be atangka maha aphan jongsi langchot, amethang apok aphan chelangchot, amethang adon arap aphan chelangchot lo pulotangte labangke, lapuson adim lo pulotangte haladak ke hangjo hanghai huri sai pen dokok tiktik. Lasi bidi kedo recho, kethek kere arecho pu aphan kehokdam abang ke kopilo pulotangte amethang akhei aphan kachelang abang henlo. Themane Arnam atum sitame akhei tin atum aphan sitame amethang adim dolo, amethang adim peklo, amethang adet pilo, lapen ke halaso adet along amethang akhei aphan kachelangji aphansi kepilo. Tebon sitame ladak ilitum Karbi Anglong along ke emethang arleng aphan hijan aphan chelangle, kaprek kengsang, keche aso aphan langrong, keche aso aphan phere rong, lapen keche aso aphan inghon rong. Laso kanghon kepathe pen ajoksi kopilo pulotangte kepaprangji kali, kachingthurji kali, kepaphi lapen kachilutsi ilitum adim along abang ke dokoklo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Je ilitum adim akhei abang ke un-an pen chingthur nangji pulotangte ilitum adet keja atum, det kechari kepangri atum, lapen ke kopilo pute det arecho atum si methang akhei aphan kelang pame nangji, inghon pame nangji, cherai pame nangji. La-anlo pulotangte ilitum